Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣef uznuzu n les tickets i temlilit ara d-yilin ass n 12 akini tuber 2024 deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, gar la JSK akked CSC, bac kan ad wen-id-iniɣ belli yebda uznuzu s ttawil n internet les billets ɣer temlilit akini. D ayen i d-yeffɣen kra n sswayeɛ uqbel tameddit akini, di le site n tkebbanit i yesselḥayen annar Ḥusin Ayt Ḥmed, i d-yennan belli ad yebdu ass akini, donc 8 tuber 2024, akka d-tettwalim dakini, nnan-d belli aznuzu les billets pour la rencontre ara yilin gar la JSK akked CSC, la quatrième journée n Ligue 1, ad tebdu deg yiḍ akini ɣef 8 n yiḍ, ass-agi n wass n ttlata, 8 tuber 2024, di ttawil le site akini, https://egcsto.digiticket.dz, ad tkecmem ar dinna. Ad nzen 33000 les tickets, donc wa ad ilin diɣenni pour CSC 3300 imekwan, les tickets VIP neɣ personnalité, 1700. La clôture ad d-tili ɣef ass n lǧemɛa, 11 tuber 2024, ɣef 12. Donc, ilaq ad teẓrem akkagi, uma d timlilit ad d-tili ass n 12 tuber ɣef 5 ɣir rbeɛ. Voilà, imi nekcem le site, ata amek i t-nufa, donc timlilit ad d-tili gar la JSK akked CSC ɣef 5 ɣir rbeɛ. Donc voilà, yebda déjà, bdan znuzuyen, llan bien sûr ad tkecmem, faut s'enregistrer, et cetera, et cetera. Voilà, bɣiɣ kan ad ken-id-xebbreɣ bac ur ken-yettfat ara, imi ahat ad qwun wid ara iréservin. Donc, ilaq ad teẓrem, llan wid balak ur ẓran ara, ilaq ad teẓrem belli yebda uznuzu les tickets di le site akini i wen-id-nniɣ, le site iwumi qqaren digiticket.dz neɣ https://digiticket.dz. Ruḥet ar dinna ma tebɣam ad d-réservim imekwan-nwen i temlilit akini i d-itteddun gar la JSK akked CSC, u diɣenni d tagnit ad d-twalim annar Ḥusin Ayt Ḥmed, mazal kan ur d-ffiɣent ara tizlatin fell-as, xaṭer yecbeḥ, yecbeḥ am JSK. Voilà, d'après akken d-nnan, nekki mazal ur kcimeɣ ara, walaɣ-t berra, mi ẓriɣ, kecmeɣ asmi t-bennun, kecmeɣ waḥed n sin iberdan i rziɣ ɣer dihin, ḥeḍreɣ di inejmuɛen i d-yellan dinna, mi deg wasmi yefteḥ, ddḥis i yellan abrid iɛeddan, ur s-zmireɣ ara, donc ur ruḥeɣ ara ad t-id-waliɣ. Asmi ara terkey cwiya ddeɛwa, imahat ad nruḥ ad t-id-nwali, u ad d-nawi ttṣawer dinna. Xas yeɛni ttṣawer, llan kra n yimdukal ttawin-aɣ-id akka ttṣawer n wemkan, donc ad sen-nini tanemmirt-nwen. Donc tzemrem i tura ad truḥem ad tréservim amkan-nwen, imi i k-nnan yettwaserreḥ i wayakini. Voilà d acu bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat.